Parlamentu Nasionál aprova unanimidade votus pezar jornalista Shirley Sakleton kaben husi matebian Sakleton. Shirley Sakleton, jornalista matebian Greg Sakleton nia kaben, hakotu iis semana kotuk tanba moras sofre. Atu fó onra ba Shirley Sakleton nia kontribuisaun luta ba independénsia, Parlamentu Nasionál, liuhusi diskusaun plenária segunda-feira semana ne'e, aprova votus pezar ba matebian Shirley Sakleton, ho votus a favór 41, kontra 0, abstensaun 0. Durante nia moris, liuliu iha tempu luta ukun rasik an, matebian Shirley Sakleton suporta nia kaben Greg Sakleton hodi luta ba Timor-Leste hetan lia-loos ba ukun rasik an. Greg Sakleton mate hamutuk ho jornalista australianu na'in-haat seluk iha Balibo, loron 15 fulan Outubru, tinan 1975. Deputadu Fretilin David Dias Ximenes Mandati informa, durante iha Balibo, matebian Greg Sakleton hala'o nia knaar nu'udar jornalista ne'ebé halo reportajen kona-ba invazaun Indonézia mai Timor-Leste. Os companheiros foram assassinados como parte do cenário de Jakarta para escamotear e ocultar a invasão escandalosa, vergonhosa das forças animalescas da Indonésia. Sira-ne'e iha Balibo atu malu halo reportajen da invazaun. Maibé, komu Indonézia lakohi fó sai katak sira halo invazaun vergonhoza, entaun sira tenke oho tiha ema sira-ne'e, para depois ema ida labele fó sai. Portugés sira ne'ebá, sorte be sira halai uluk tiha. Se lae mós mate hotu. Ida-ne'e de'it hatudu katak iha momentu ne'ebá mós Indonézia dehan katak Indonézia la invade, forsas voluntárias mak mai. I ita-nia maluk sira mós konsiente tan ida-ne'e dehan katak la iha invazaun. Embora komesa oho ema daudaun. Ne'e mak ha'u tau ne'e dehan animalescas, vergonhosa, ida-ne'e mak ha'u hakarak dehan. Nia ferik-oan, momentu ne'ebá kedas, halo parte ita-nia diskusoens kona-ba direitus do povu maubere iha Austrália. Ita-nia maluk sira ne'ebá testemunhos oculares, nia partisipasaun ida-ne'e. Molok hakotu iis, Shirley Sakleton, hanesan diretora ba Balibo House Trust, husi organizasaun ida ne'ebé nia ajuda ona hodi estabelese responsavel ba rekuperasaun Flag House ba projetu oioin iha Balibo, ne'ebé fó omenajen memória ba jornalista na'in-lima. Matebian Shirley Sakleton hakotu iis iha loron 15 fulan Janeiru tinan 2023 iha Austrália, Melbourne, hafoin halo tratamentu saúde kleur iha ospitál. Shirley hetan ona kondekorasaun Medalla Orden husi Estadu Timor-Leste iha tinan 2013, rekoñesimentu kontributu benefísiu Timor-Leste. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post.